Ok, mi certo deve riposi. Cara mia, rehavos. De nuevo vedam, vivon, de nuevo vivon protio. Do, esta es la bronza automato. Quien faras tiu. Mi credas que se gi havos pliol la duon, pliol duono de sia vivo. Ne, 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 tio esta la champo, quien faras tiu, quien mi volis diri. Titiu changas sian formon ofte en la batalo. Fakte mi povas, mi pensas ke mi povas sufiĉe bone ludi kontraŭ tiu, ĉar nu mi montros poste. Tiu mi volas, sed ankoraŭ ne, ĉar ĝi ne atakos dum la nova epizodo, ne havas sencon. Eble ok, mi ne bezonas ŝirmon, ĉar ĝi ne atakos. Mi ne volas tin ĝis mi havas forton. Mi supozas ke batoj sufiĉe bonas, almenaŭ mi certas ke ili ne, mi ne volas tiujn, ĉar mi volas havi kiel eble plej da ŝanco trovi miajn potencojn tiujn kaj fakte ankaŭ tiun, ĉar tiuj estos gravaj poste, kaj mi ne bezonas iun specialan karton dum ĝi ne atakos. Ok, bedaŭrinde mi ne havis tian. Povas uzi tiun kaj poste tiujn du. Tio faras sufiĉe multe da damaĝo, mi kredas. Fakte ne, bronza aŭtomato ne estas tiu, kiun mi pensis. Nun mi ne bone scias kion faras ĉi tiu. Jes, mi faras tion. Do, vundebla bonas. Sed mi forgesis pri artefakto, ĝi ne povas esti vundebla ankoraŭ. Sed nun ja mi foriris du artefaktojn, mi povas tamen uzi tiun por fari dudek kvar do kvardek ok damaĝo. Bone, kion ĝi faros? Oh jes ĝi vokas minionojn. Ok, mi povas certe tiun mi bedaŭrinde ankoraŭ ĉi tiu bedaŭrinde ne estas tre forta. Mi forestis pri la skribopinto denove. Mi simple povas ŝirmi kaj tio estas ĉio. Mi ja povus ludi ĝin, sed ne vere havas senco, ne indas fari tion. Almenaŭ mi ne prenas damaĝon nun, sed oh jes, kaj tiuj prenas karton el mia kartaro, la plej maloftaj kartoj. Ah, tiu mi certe volis. Mi volis senarmigo. Lido ne tion. Kaj kiam mi mortigas tiujn, mi rehavos ilin al mia mano, do almenaŭ mi havos pliajn kartojn en mia mano tiun vicon. Denove ne multaj atakoj, do mi povas ludi tiujn tri potencojn, kiujn mi prenis, kaj mi pensas, ke mi verŝajne volas ludi tiun kontraŭ iu miniono, se mi ne certas. Kion mi povus preni? Alian potencon. Plej da damaĝo. Ne tre gravajn aferojn. Do mi pensas, ke mi ludu tiun kontraŭ tiun, ĉar mi volas mian senan armigon rehavi. Do tiujn potencojn kaj ĉi tiun atakon. Bone. Kaj pro metaligo mi eĉ ne prenas damaĝon. Kaj tiu ŝirmas tiun, ankaŭ ĝi mem faris tiun ŝajne. Ok, nun estas multege da atakoj, do mi povus duobligi, se mi prenos pliajn kartojn, kiuj ŝirmas. Jes, mi povas preni tiun sur mian prenstakon. Do se mi prenas tiun, povas eble eĉ preni alian, eĉ ne doloras. Mi ne certas. Do, ĉiuokaze mi certe volas al mia mano sur mia prezo. Jes, mi volas komenci per ĉi tiu. Mi povas alĉerpi karton al mia mano, mi ne scias, ĉu mi volas tion. Mi pensas, ke mi ne bezonas batalkrion. Ĉu?
ne scias fakte tiu karto estas sufiĉe bonaj. Okay, mi povas fari tion kaj mi ne atakos multe do mi ankoraŭ ne bezonas tiun. Mi povas forigi fakte mi forigu tiun ĉar se venontvice ĉu mi volas ĝin verŝajne ja por mortigi tiun bone. Okay, do mi povas nun uzi tiun kaj forigi eble kap frapon sed kiu estas pli bona mi ne certas. Mi certe volas ludi tiun, ĉar mi povas poste dubligi tiun ŝirmon kaj tiel mi povas travivi tiujn multajn atakojn. Mi forgesis denove pri tio. Mi ankaŭ volas tiun, ĉu ne? Eble tiu ne estas tre bona. Fakte mi pensas ke tio estas la respondo. Tiuj estas tro bonaj, tiuj atakoj. Do mi povas unue yes, mi volas fari tion, ĉar mi povas preni pli da... mi povas fakte ne fari tion, ĉar mi devas dubligi per malasta. Ĉu ne? Dudek? Yes, mi prenu sesa damaĝo, se... kvina damaĝo, ne? O ne? Mi ne povas... Yes, tri damaĝo, fakte mi povas fari tion. Sed kiel? Ĉar tio okaze mi ne povus ludi tion, mi simple faru tion. Bone. Mi timas ke ili iĝos pli kaj pli fortaj se mi ne rapide mortigas tiujn. Sed okay, bone, nun estas... bone, mi povas ludi tiun por mortigi nu tiun, sed ankoraŭ ne tiun bedaŭrinde. Mi ne havas tiom da forto. Do mi devos ŝirmi du fojojn eble, sed tiam mi ne povas mortigi tiun. Do eble mi ŝirmu unu fojon, prenu... Bone, mi ne devas ŝirmi, ĉar mi havas okna metalibo. Okay, do mi povas fakte fari... tridek... kvardek de la maĝo. Nu... Okay, mi faru tion, kaj tion. Yes. Mi ĉio okaze ne povus ludi tiun, ĉar... turno vento elspezas la ceteron de la... energio kiun oni havas. Kion faras tiu? Denove pli da forto. Tio estas granda atako. Okay, mi povas... finfine malfortigi ĝin per tiuj du. Kaj mi povas ludi tiujn du por havi do dek ok, do dudek sesa. Do mi ankoraŭ prenos kion? Dudek kvin da damaĝo. Tio estas multege. Eble mi ludu tiun karton nun. Sed mi pensas ne, mi ne volas tion, ĉar se mi travivos kaj mi havas bonan ŝancon travivi eĉ se mi prenas dudek kvin da damaĝo dum ĉi tiu vico, mi povas uzi tiun ankoraŭ en la sekvanta akto, kaj estas la lasta pocio kiu mi. Mi pensas ke mi povas venki sen ĝi. Famaj lastaj vortoj. Okej. Do, jen. Fakte mi prenos malpli da damaĝo pro la malforta. Dudek ses. Do mi prenos nur dek du da damaĝo. Do preskaŭ tiu denove aktivas. Penso pri tio. Okej, kaj pro tio mi prenas pli da kartoj. Okej, mi povas finfine havi pli da forto, kiu mi ege bezonas. Jes, mi certe mi ne devas ŝirmi, verŝajne mi ĉiuokaze povas mortigi tiun. Bedaŭrinde mi havas multajn ŝirmdonajn kartojn. Pli da vundebla, eble povus... fakte... ĝi ankoraŭ ne havas vundebla. Okej, mi povas mortigi tiun per... faru tion unue. Mi certe volas fari tion. Nun aktivas la skribilpinto. Ho, kaj fakte venontvice ĝi prenos damaĝon. Jes, mi pensas ke mi volas vundebligi ĝin. Mi ne tre bezonas tiun. Jes.
do di nun jam havas penis multa da majo kaj ĝi estas paralizita pro okej post tiu ega ege granda bato ĝi estas paralizita dum unu vico. Fakte nun mi povas fari 36 kaj 22 estas 15 ok 17 kvar octec sesta damaggio, ¿no? Mi facte con tio ebbene mi hava suffice do la play grammar attacco estas tiu kai ti yes tiu do povas esti turek tu kvar ek kvar turek tu esas sesta kvar do estas cent ok yes certe suffices entute kun anka tiu. ¿Tú no? Pensas. Fakte, momento, de nuevo. Cent, ok. Yes, suficias. Oh, fakte, es pli ol mi pensis. Mi ne scias kial, sed bone. Oh, pro ĝia vundebleco. Ĝi faras pli damaĝo ol montras en la kartoj mem. Mi ne povas preni tion. Tio povas esti bona por pli rapidigi mian fortogajnon, sed mi ne ege bezonas ĝin, mi pensas, ĉu? Eble ja indas preni, sed tio tre tre bonas ŝajne. Mi ne bone komprenas kial, nu mi ja povas kompreni kial, sed hej, mi volas vidi la ne plibonigitan version, sed mi ne povas. Fakte tion mi sugestis al la kreanto de la ludo, sed ancora ili ne faris tion. Tion mi ne volas. Mi pensas ke tio tre bonas por povi havi ege fortan vicon. Tio povas tio facile estas sufiĉe bona por povi pagi ses da vivo kontra tio. Ok, do kion tiu estas? Oh ne, mi certe ne volas tiun. Nu, se oni bone konas la malamikojn en la vivo en la ludo, eble tio ne estas granda malavantaĝo, kvankam ankoraŭ estas iom da hazardeco por kelkaj malamikoj. Se mi ne tiuokaze ne sufiĉe bone konas la malamikojn, do mi devas vidi la celojn de malamikoj. Mi ne uzu tiun. Mi povas havi tiun por havi duan ŝancon kiam mi mortus. Okej, sed tio estas bona. Mi ofte ŝajnas havi problemojn pri mia vivo, kaj tio estas plia maniero, kroma maniero por rehavi miajn vivpoentojn. Do mi elektu tiun kaj mi daŭrigu. Kaj jen la tria akto. Tion mi montros alian fojon. Dankon pro via spektado.